Ok, awe nos ta bai kontinuá ku e part dos, no sobra masha pida mes fo'i dje, di e lès ocho. Bo mester bula bai kaminda nos a keda den e wak si bo bula bai. Nos wak si a slide, ok. Nos a keda akinan. Juist. Bueno. Ok, dus nos a studia siman pasá e buki tambe, nos a kue tambe, nos a kòrda, djis un refresh un ratu, nos a kue vários parti ku ta mustra ku Daniel i Juan tabata biba den tempunan hopi aña separá for di otro, pero sinembargo nos a mira siman, dos siman pasá ku nan ta tin mesun mensahe. E mensahe tabata sinkronisá. Ok, un parti di e buki di Daniel a wòrdu seyá, no henter e buki, sino un parti, un parti a wòrdu seyá, pero den e buki di Revelashon el a wòrdu revelá, el a wòrdu habrí bèk. P'esei e buki, nos a kòrda akinanan, e ta bisa akinanan, E buki tabata ta habrí. Pone net aki. Dus versíkulo di ocho e ta bisa bo, I e bos ku mi a tende for di shelu mi a bolbe tende, tende ta papia ku mi bisando, Bai, kohe e buki ku ta kon habrí. Pero den Daniel diesdos nuebe e ta bisa, Sigui bo kaminda, Daniel, pasobra e palabranan aki ta keda kon skondí i seyá te n'e tempu di fin. Oké? Dus, un parti di Daniel su buki skondí i seyá. E mesun buki no a keda skondí, sino el a wòrdu kon habrí. Dus, ta p'esei mes e buki di Revelashon yama manera e ta wòrdu yamá ei, pa revelá loke ta skondí. Laga nos skohe den Génesis diesocho, laga nos skohe Génesis diesocho. Tin un ruman ku ke les'é, entonces nos ta kapta hopi mas mihó. Ok, ok, Kijk kom alsjeblieft. Alsjeblieft? Ok, laga nos kohe Génesis diesocho, versíkulo diesshete. Sí, laga nos kohe. Ok, tin ruman ku tin e ke les'é? Génesis diesocho, versíkulo diesshete. Ok. Ah, lo hasi no. Diesocho diesshete ta bisa. Diesocho diesshete ta bisa sin ke bene aki. I Señor, i Señor a bisa, Lo mi skonde pa Abraham loke mi ta bai hasi. E ta bon? Sí, sí. Lo mi skonde pa Abraham loke mi ta bai hasi. Anto kue tòg, pasobra dor ku e no a kaba ku un vraagteken, Dios a yora i kue diesocho. Diesocho? E ta bira siguiendo ku sigur sigur Abraham lo bira un nashon grandi i poderoso. I den dje tur e nashonnan, pregunta e ta, siendo ku sigur sigur Abraham lo bira un nashon grandi i poderoso i den dje tur e nashonnan di mundu lo ta bendishoná? Amen. Dus mi por skonde algu p'e? No, e no ta bai hasié. Dus ke el a hasi e ora ei? El a revel'é lokual ke ta bai hasi. Tòg, anto e ora bo tin e versíkulo ku hopi di nos sa di dje, Amos kapítulo tres, versíkulo shete, ke ta bisa, Siguramente Dios no ta bai hasi nada sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidónan, e profetanan. Bo a ke? Dus, Daniel ta un profeta, Dios a revelá na dje, Parti di dje a wòrdu seyá di e buki di Daniel. Despues bo tin e ora ei revelashon ku ta bin pa habri, revelá, mustra. E ora ei bèk kitando e seyo pa hende por komprondé lokual ku ta pará skibí. I lógikamente Juan akinan ta duna algun detayesnan mas tambe ku Daniel no ta no ta duna. Anto huntu ora bo studia nan bo ta haña e detayesnan di Daniel. Huntu ku e detayesnan di Juan, huntu e ta suma i duna un vishon kompleto. Bo a ke dus bo mester tin e dos bukinan ta studia huntu pa bo por kapta. I lógikamente tin mas partinan den Skritura ku ta kaba di revelá so dikon Juan a usa lenguahe di Tèstamènt òf Skritura di Tèstamènt Bieu, inkluendo esaki den e buki di Revelashon. Ora bo ora bo lesa e lenguahe, bo ta mira hopi kos ku a wòrdu usá ta kosnan bèk ku bo ta haña den Tèstamènt Bieu. Bo wak? Dus ora ku nos bai studia un tiki mas, souiso nos ta tin ku kaba studia e tema di Babilonia. Ok, ora nos sigui ora nos bai studi'el, sigui studi'el, lo lo bo ripará, nos ta bai kue vários parti den Tèstamènt Bieu pa bo por mira e e e kon e ta sinkronisá. Ok, tremendo. Dus, nos a yega kinan siman pasá. Anto ta bisa di e tem, dus, dus Daniel i Juan su mensahe a wòrdu sinkronisá den un tempu ku no tabata tin medionan di komunikashon. Internet, WhatsApp, nos a bisa siman pasá, email, boeken, Bijbelhuis, no ta tin manera nos tin awoki, pero Un kos nos sa, ku e medio di komunikashon ku a wòrdu usá akinan ta esun di mas poderoso, mas perfekto, no ta kai afó, kual ta e Spiritu Santu. I nos a lesa dos Pedro un diesnuebe, mustrando ku e palabra profétiko Dios a dun'é pa mas pa mas siguransa, anto nos ta hasi bon di pone atenshon na dje manera Revelashon tambe ta bis'é. I esaki no a wòrdu duná pa medio di interpretashon personal, pasobra nunka no a wòrdu duná pa medio di boluntat di hende, ma hòmbernan santu di Dios a papia, inspirá dor di spiritu santu. Oke, dus ken a inspirá Daniel? Ken a inspirá Juan? E spiritu santu ku ta biba den eternidat. Dus pa e spiritu santu no tin diferensia di aña. E Spiritu Santu un dia ta meskos ku un aña, òf un dia ta meskos ku mil aña, òf vise versa, kon ku bo bòlte, es Dios ta biba den eternidat. Alright? Ok, awor, nos sigue aki nan, e ta bisa, E Spiritu Santu tin un ròl importante, pues maske ku enemigu ke purba na kambia e bèrdat, nunka e por mishi kuné. P'esei Beibel ta usa e palabra ku lo e trata na kambia. Kiko? Tempu i lei, tòg? Lo e trata na kambia, pero komo ku e bèrdat t'ei, loke e por hasi di su parti ta laga nos kere algu otro di loke ya a wòrdu revelá kaba den Skritura. Mira un koi ke mi a wak. Enemigu ta lanta un religion. Ok, e ta lanta un otro religion, e ta lanta otro religion. Te sea por hasi. Esun ta bisa ku no, lei ta klabá na krus. Otro ta bisa no, e ta pa hudiu. Otro ta bisa no, bo por hasi tal i tal kos. Otro ta bisa no, nos no por duna sanger. Bo ta menti un kantidat di kos for di un Beibel. Yen interpretashon. Pero ta un spiritu tin ku Beibel ta bisa den Juan dieseis ku ta guia nos den tur bèrdat. E ta bin aki. Ken ke les'é? Juan dieseis, versíkulo ocho, diestres, bula bai dieskuater. Sí, tur ruman ku ke les'é? Nochi, mi por les'é. Dal bai numa, Benny. E ta botá riba e screen, no? Dor ku mi tin mi Beibel huntu ku mi. Korekto, sí, e ta pone. Ok. I e ora, i e ora ku e bin, e lo kombensé mundu di piká i di hustisia. Oh. Ruman ta tende mi? Klaro, klaro. Oh. I di huisio. Ma ora ku e Spiritu di bèrdat bin, e lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo no papia di su mes, Ma tur loke e tende, e lo papia, i loke tin di bin, e lo revelá na boso. E lo glorifiká mi, pasobra e lo tuma for di loke ta di mi i lo revelá esaki na boso. Amen. Amen. Eigenlijk lo bisa kiko Juan ta bisa nos awe. No skibi Pedro. Ok. Dus Juan, si Juan ta bisa yora ei ke spiritu lo kombensé mundu di piká i hustisia. ku ta e spiritu di bèrdat. Anto ke e ta hasi? E ta revelá na nos. E ta revelá na nos loke tin di bin. E ta tuma for di loke ta loke ta di Hesus, revelá esaki na nos. P'esei ora ei ta e spiritu santu tin un ròl hopi importante pa loke ta trata interpretashon di Skritura, pa loke ta trata duna nos e bèrdat bíbliko i pa preservá e bèrdat aki durante añosnan e spiritu santu ta hasi. So si mi bai bèk, versíkulo 21 di 2 Pedro, e ta bisa pasobra nunka profesia no a wòrdu duná pa medio di boluntat di hende, ma hòmbernan santu di Dios a papia inspirá dor di spiritu santu. Pues e meun spiritu ku a duna Daniel a inspir'é, ta e meun spiritu ta obra tambe den e bida di Juan pa skibi e buki Revelashon. E un bèrdat, un spiritu. Ok, dus diabel no por kambia e bèrdat, pero sí e por e por lanta un un hende, lanta un sistema ku ta trata na kambia e bèrdat. Awor dikon atrobe e palabra trata? Pasobra tin un bèrdat, i si e bèrdat ei wòrdu proklamá, anto e bèrdat ei lo desmaskará e enemigu. Wak dikon ta importante predik'é? Wak awor. E ta bai awor, Juan awor. Nos a mira aki, a pone nan banda di otro, Revelashon unu unu i loke Juan ta bisa den Juan dieseis, versíkulo 13, 14. Dus, Revelashon unu unu ta bisa e revelashon di Jesucristo. Wak e? Anto e ora ei, den Juan 16 e ta bisa, E lo no papia di su mes, ma tur loke e tende, e lo papia, i loke tin di bin, e lo revelá na boso. Wak e? So e revelashon ta di Jesucristo. Spiritu Santu ta tum'é i ta dun'é na nos. Anto ta bisa ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto. Wak e? Manera ta pone akinan, e ta revelá esaki na nos. I el a manda esaki komunik'é pa medio di su angel na su sirbidó, Juan. Nos a mira ke men Dios ta revelá hende su boluntat. Awor, e ta bisa kiko Hesus a bisa e muher aki samaritano. El a bisa asinki, Juan 4, 22, Boso ta adorá bo loke boso no konosé, nos ta adorá loke nos konosé, dikon? Pasobra salbashon ta bin for di hudiunan. Dikon for di hudiu? Pasobra Dios a usa, ora bo wak bèk, manera nos a studi'el, Adam i Eva bini ariba kana kana kana, Abraham, Isak, Jakòb, Jakòb a bira kon atrobe Jakòb su nòmber a kambia bira? Israel. For di Israel bo tin e 12 tribunan. Ok, dus bo tin e pueblo di Israel. Ok, ta e pueblo di Israel finalmente e ta bini, ora bo trace bai bek, tata uh, uh, Isaac, Abraham, sigui bai patras bek. Dus tin un liñahe, tin un liña, tin un simia ku ta kore, anto ei e ta keda ke bèrdat mantené. Dios tin un pueblo fo'i komienso te na final lo e tin un pueblo. Dus den e liña aki salbashon ta bin. Wak, pasobra Hesus a bin tambe den e mesun liña ei Hesus a bin nanse. Sa kòrda? Dus salbashon ta bin for di hudiu. Nan. Ok, so nan e bèrdat. Ok. Pero awor, Hesus a kambia su mishon? E pregunta ta, Ken por lese Galationan 4, 4? Yes. Ma ora ku e plenitut di e tempu a yega, Dios a manda su Yu nase di un muhé nasí bou di lei, pa e por a redimí esnan ku tabata bou di lei, pa nos por a risibié e adoptashon komo yu. Amèn. Yes, pa nos por risibí e adopshon komo yu. Ke men? Den otro palabra, ora ku e tempu yega, dus un kaminda den historia, hermano White ta pone ora e mundu ya ta den 4000 aña di piká. Ok, dus ora e mundu tin 4000 aña den e kondishon ei, e Salbador ta bin nanse. Ok, anto ora ku e nanse, Finalmente e ta e ta e ta nanse bou di lei pa e por redimí esnan ku tabata bou di lei. Anto dor di redimí e ta hasi e ta duna nos e ora ei òf e ta hasi ku nos ta risibí e adopshon komo yu. Nos ta wòrdu geënter bèk den e palu manera Pablo ta bisa. A mira, pero solamente trobe den e liña bo mester ta hasi e bèrdat. Anto e simia manera nos a studia mester ta den nos pa nos por risibí e adopshon komo yu. Wak e ho. E ta bisa, Romanos 5:14, Sinembargo, morto a reina for di Adam. So dikon? Pago di piká ta morto. Dus morto a persiguí fo'i Adam keda bin te na final. Anto p'esei Pablo ta bisa e último enemigu ku lo wòrdu vensí ta kiko? Kon Beibel ta pone? Morto. Morto. Juist. A mir'é? E ta bisa morto ta wòrdu tragá den viktoria, Pablo ta bisa. Wak e bo. E ta bisa asta riba esnan ku no a peka na mes manera di e transgreshon di Adam. E kina ta papia sèt riba e morto komo kondenashon. Ok, no e piká ku Adam a kometé. Adam ta responsabel pa su piká, pero e konsekuensia ta sigui, kual ta morto. Ok, kende ta un figura di esun ku mester a bin? Ma e don di grasia no ta manera e transgreshon, ok, Pasobra si dor di transgreshon di esun hende hopi hende a muri, wak, kuantu mas e grasia di Dios i e don ku a bin pa medio di e grasia di esun hende, Jesucristo, a abundá den hopi hende. Ok, dus morto, finalmente Hesus a primintí ku esun ku muri den Cristo Hesus lo wòrdu lantá. Riba e ultimo dia. Dus, morto no tin poder, e di dos morto anto no tin poder riba esnan ku ta den Kristu Hesus. Ok, dus awo, di Adam te na Hesus awo, segundo Adam, wak awo. E ta bisa e gobernashon, pues esei Beibel ta bisa, tabata riba nan skouder. Bo ta kòrda Dios den Génesis el a duna Adam e gobernashon. Lo bo goberná riba e bestianan, duna nòmber, etsetera, etsetera, el a duna e gobernashon. Ora ku el a peka, Satanas a rob'é, a tum'é for dje. Ya, el a hañ'é pasobra Adam a pèrdè esei. Pero ora Hesus a bini, Hesus, ora el a vense na e krus, el a tuma bèk su reino. Awor, e gobernashon tabata riba nan skouder. Kaminda Adam a faya, Hesus komo representante a kue e batuta sigui kuné. Hopi importante. So kòrda bon, un bèrdat ku a sali for di Eden. A mira, e diabel a buska moda di tumba e bèrdat ei, pero Dios den su amor a pordoná nan, laga nan sigui ku e bèrdat. Oke, nan a sigui kana yega te na Hesus, ken por les'é? Génesis un bintiseis nos ta kue Génesis, Isaías nuebe seis nos ta sinkronisá nan ku otro. Génesis un bintiseis, E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa, i laga nan goberná riba e piskánan di laman, i riba e paranan di shelu, i riba e bestianan di kria, i riba henter e tera, i riba tur bestia ku ta lastra riba tera. Ok, nos a mira e palabra goberná. Ok, Isaías awo, nuebe seis. Pasobra un yu a nase pa nos, un yu hòmber ta duná na nos, i e gobernashon lo ta riba su skouder. Su nòmber lo ta Konsehero Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prens di Pas. Amèn. Nos a mira ei, p'e goberná. Anto wak ta p'esei, ora ku Hesus a bini, rei di hudiu ku tur eseinan, nan tur tabata ansioso pa Hesus subi na puesto, anto nan ta keda na man drechi, man robes ku tur e kos. Ora, so nan ke men Hesus ta bai reina, pero ora el a muri, Nan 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 a kon mi bisa koe nan a bira teleurgesteld, nan nan a bira tristu pasobra ok ya e e nada un sosode Hesus a muri bai ke men speransa bai. Dus nan ta tin tambe e pensamentu di ku Hesus ta bai reina aki riba den su prome binida. Pero nan no a komprondé eigenlijk ora ku Hesus ta papiando di mi reino no ta di e mundu aki. Ok, pero e gobernashon Hesus a tuma bek, wak awo. E antorcha di bèrdat unda ta bai? Di generashon pa generashon. A lubida esaki, generashon pa generashon. Wak dikon e estudio aki ta asina pero asina importante. Awendia bo ta mira poko dia mi a wak un kos un ku a bula sali den riba mi telefòn. Anto ta bisa nan a diskubrí un un par di manuskrito den un piramid òf algu asina na Egipto. Anto yori nan ta bisa e headline di e notisia ta bisa, Akaso esaki por ta e partinan pèrdí di e Beibel? A mira e pregunta. Akaso esaki por ta e partinan pèrdí di e Beibel? Dus di otro palabra, Nos no tin e bèrdat, manera nan ta bisa, kompletamente, pasobra nos falta pida den e Beibel. Un hende, un kaminda tin partinan di di bèrdatnan skondí. Nos sigui tende koe tambe? Sí. Sí. Awor si tin bèrdatnan skondí, ta pakiko kansa kabes ku e buki ku nos tin eyori? So, e no ta kompleto eyori. Esei no. Oke, anto ta esei ta loke enemigo ke krea, pa nos pensa ku ai no, ku tin e bèrdat e ta skondí sierto kaminda, dus no no sa e bèrdat, dus ya laga nos biba na un manera nos ta biba, pasobra ya di nos haña e bèrdat, mi ta kòrda un bia un mucha hòmber a bisa mi kaminda mi tabata kore stasha, e di ku mi dia ke haña e beibel original E ta lese di kaf pa kaf. Pero di e Bijbel ku nos tin aki, e ta kere den dje, pasobra ku e ta hende skibié. Nan a manipul'é, nan a hasi kambio den dje. Dus dia ke haña e Bijbel original, bo ta kere ta haña ku ei? Bo ta kere ta haña ku ei Bijbel original? No, mi rumannan. Pa bo mira ku enemigu ta gaña hende, no ta bèrdat? Anto p'esei e estudio ku nos ta studiando aki ta primeramente pa nos mira ku nunka Dios a permití ku e bèrdat a wòrdu di veeg fe riba tera. Semper Amen. hende, un pueblo, un un Abraham, un un Jacob, un Isaac pa keda kana ku e bèrdat pueblo di Israel kana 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 e bèrdat ta bai pa e gentilnan kana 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 shete iglesia kana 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 yega te den nos tempu a mira ok dus nunka lubida ora nan bisa bo si pero e beibel nos un sa bo ta bisa nan Dios a preserva su bèrdat fo'i komienso te na final e ta hacié. Ku e tin un pueblo riba kara di tera. Wak awor. Marcos unu unu e ta bisa, E prinsipio di Jesucristo. Ke ta? E prinsipio. Wak awor. E Yu di Dios, manera ta pará skibí den e profeta Isaías, Mira, mi ta manda mi mensahero dilanti di bo kara, kende lo prepará bo kaminda. Tremendo, no? Bos di un ku ta sklama den desierto, Prepará e kaminda di Señor, hasi su bereanan stret. Ke men? Promé ku Hesus a a drenta den esena mes mes, Dios a primití òf a a a prepará Juan p'e prepará e kaminda pa Hesus por drenta. Bo mira kon evangelio ta keda kana? Prepará, habri kaminda, prediká, bole bin, diabel ta buska mooi ser'é, diabel ta ha, Dios ta habri kaminda. So e bèrdat tin ku sigui kana. Wak e, prepará e kaminda pa Hesus por drenta. Wak awor. I Hesus a hala serka i a papia ku nan bisando, Tur outoridat a wòrdu duná na mi den shelu i riba tera. Wak awor. P'esei bai i hasi tur nashon disipel di mi. A mira kon e bèrdat ta sigui bai tur nashon. Tur hende tin ku hañ'é. I batisá nan awor, esnan ku kere, den mi nòmber di den mi nòmber, e ta bisa, den nòmber di e Tata, di e Yu i Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso, i mira, mi ta ku boso semper, te na fin di mundu. Amèn. Dus, mirando e teksto aki, Dios awor ta prepará hende pa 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 risibié. Dios su mensahe ta keda kana di di lugá pa lugá. A mir'é? Ok. Ba, e ta e lastu mi ta wak un video, anto ta mustra bo ku mi ta kere hopi di boso òf boso lo a wak e kaba, ku na China, China segun mi, òf Korea, ku nan a buska modo di òf ya, nan a kambia e kosnan den Beibel. Pasobra dikon? Nan a mira ku ei, apesar di nan strengheid ku nan ta, nan no ta permití kristianismo, tòg tin hende ta kombertí. Bo a ke? Anto nan di, Okey, si ta kombershon ta bai tin tòg, awèl bon, sigui praktiká boso religion, pero nos ta kambia Beibel. A mira koe? Pero Dios su man, wak, Dios ta laga e koki, anto China ta kruel, no? Ota Korea. Ki nan hasi? Nan ta blòkia tur app di Beibel. Dus ora bo bai subi Google Play òf Play Store, bo no ta haña Beibel pa download. So nan tin nan blòkia. Ok, wak awor. Pues si Hesus a duna outoridat pa prediká e evangelio, pa hasi tur nashon disipel di dje i pa siña nan pa kumpli ku tur loke el a ordená. Anto, terminando, Hesus a bisa ku E ta ku nos te na fin di mundu, esta ku e siñansa ei mester bai te na unda? Te na final. A mira, el a primití, tòg? Dus Hesus a primití ku e ta bai te ku nos su siñansa. Oke, ken por lesa Revelashon un djes un? Ruman ku ke lesa Revelashon un djes un? Revelashon un djes un, bisando, Skirbi den un buki loke bo ta mira i manda esaki pa e shete iglesianan, pa Efeso, pa Efeso i Simiria, Simirna, i pa Pergamo, i pa Tiatira, pa Sardis, i pa Filadelfia, i pa Laodisea. Ey, juist. Dus den tur e lucha pa evangelio eterno kontinuá, kiko Dios a bisa Juan pa hasi? Skibi. Wak kon wak. Hopi dushi Bijbel ta. Ora nos studi'é, nos ta mira ku no tin gap. Ora ku diabel a buska mole pa 1260 aña, ku Bijbel ta yama, òf den historia ta wòrdu yamá, era di skuridat, e Bijbelnan a wòrdu kimá, den tur esei Dios a preservá tòg un bèrdat. I despues a bini unu ku a tradusí e Bijbel despues den otro idioma, tradusié, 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 te awe nos tin e na papiamentu. Bo a mir'é? Ok. Dus, Dios a hopi plama e evangelio di ku Juan skibi. Manda e karta aki pa pa e shete iglesianan. Ok? So e bèrdat tin ku plama. E por keda un kaminda. Ok, wak awor. E ta bisa, versíkulo diesdos, I mi a bira pa mira e bos ku ta ku tabata papia ku mi, i ora mi a bira mi a mira shete kandela di oro, i meimei di e shete kandelanan un manera e Yu di hende, bistí ku un paña ku tabata yega te na su pia i ku su pechu fahá ku un faha di oro. Ok, dus kuantu iglesia tabata tin? Nos wak e shete iglesia. Ok, kuantu kandela, kuantu kandela nan ta tin? Shete. Shete kandela di oro. Dus, den otro palabra, shete iglesia, shete kandela di oro, i Hesus tabata na unda? Mei mei di e kandelanan. Mira, el a bisa anteriormente, el a bisa, Mira, mi ta ku boso semper te na fin di mundu. Dus Hesus no a bai laga su pueblo in de steek. E no bai laga su bèrdat. E bai laga su sirbidónan. El a revelá nan i es mas, e ta duna nan e don di prediká, don di siña, pa e mensahe por sigui bai, e evangelio eterno por sigui plama sin. interupshon, sin stòp. Wak awo. E ta bisa asina aki. Dus, i ora mi a bira, mi ta por lesa atrobe, mi a mira shete kandela di oro i meimei di e kandela kita tin un manera yu di hende. Esei ta Revelashon un diestres. E ta hiba nos bèk na unda? Daniel tres, ken por les'é? Versíkulo binti kuater i binti sinku. Ruman ke les'é? Daniel tres, 24, E ora ei rei Nabukodonosor a keda mashá asombrá i a bula lanta. El a bisa su konseheronan, No ta tres hòmber nos a tira mará den e kandela? Nan a kontestá i a bisa rei, Sigur ku sí, o rei. 25, El a kontestá i a bisa, Ata, mi ta mira, ata mi ta mira kuater hòmber ta kana lòs den e kandela sin sufri ningun daño, i aparensia di e di kuater ta manera di un yu hòmber di e diosnan. Amen. Sí, tremendo! Kandela, prueba. Dus ki ta pasa? Hesus ta meimei di su iglesia ta kana. Bo mende? E, e sa precies kiko ta pasa. Ta p'esei ora bo reza Revelacion tres, Revelacion, sí, Revelacion dos, tres, bo ta mira precies kon Hesus a describí su iglesia. E konosé su iglesia, nan. E sa dje kondishon dje iglesia. Es mas, ora nos bai na iglesia number shete, iglesia di Laodicea, ku nos ta bai studia tambe mas despues, Ora ke menshoné ki ta pasa, e iglesia ei e konosé su obranan. I es mas ke sa, e sa ku nos no ta friu ni kayente, e sa ku nos ta lou. Juist. Ok, tremendo. E ta bisa yori, P'esei, Dios aki nan a bisa, Mira, mi ta ku boso te na fin di mundu, esei ta Mateo 28, 20. Ok, i nos ta bin bek e ora ei, Revelashon un diesshete i versíkulo diesocho si mi ta era. Sí, ken ke lesa ei? Nos haña un speransa awe nochi. Esun ku primintí. Ya, dale numa. Revelashon un diesshete I ora mi a mir'é, mi a kai na su pia manera un hòmber morto. I el a pone su man drechi riba mi, bisando, No tene miedu, ami ta e promé i e último, i esun ku ta biba, i mi tabata morto, i mira, mi ta bibu pa semper, i mi tin e yabinan di morto i di Hades. Amèn, amèn. No tene miedu, Juan. Ta mi te. Bo wende? Mi tabata morto, mi ta biba, ke men wak, morto no por a detene mi. Mi ta ku boso te na final, mi ta kana meimei di mi pueblo, ta mi ta yuda boso mantene e evangelio eterno aki te na final. Wak awo. E ta bisa, Revelashon uno kuater, Juan, na e shete iglesianan ku ta na Asia. Ok, grasia sea ku boso i pas di esun ku ta, i ku tabata i ku lo bin, i di e shete spiritunan ku ta dilanti di su trono. Ok, dus Juan mester a skibi, manda e karta aki den e region akinanan, na iglesianan ayanan na Asia. Tabata iglesianan literal, pero despues ku nos bai studia, nos a mira ke tin un konteksto tambe di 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 komo e bisa karakteristika di iglesianan aktual ku a biba tambe den tempunan, nos ta bai wak tambe e iglesianan ku a a lanta despues ku tambe ta tin karakteristikanan manera esaki. Oke, awor Dus bo tin iglesia di Efeso, Smirna, e karta mester a bai na dje, Pergamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia i finalmente Laodisea. Bo manera nan mester a resa e kartanan aki. Ok? Wak awo. Dus kinan nos ta haña un idea mas o menos Asia Minor, iglesianan aki físikamente, literalmente, pero finalmente e iglesia mester bai einan. Ok. Awor, nos ta un idea, ora nos mira riba pantaya, nos ta mira e, e, e añanan, ok? Dus e e aña di 31 nei, bo ta haña iglesia di Éfeso, iglesia di apòstelnan, ok? Ku ta tin tur e apòstelnan, bo ta tin e Pentekostes den dje somewhere, el a sigui kana kana Éfeso. Dus bo ta haña iglesia di Smirna, aña shen, tiki tiki nos ta bai kue nan, dus no preokupá. Aña shen, iglesia despues di apòstelnan, Smirna, a re a kue te na aña 313. Aña 313 bo tin iglesia Pérgamo, ok, te na 538. Despues bo tin iglesia di Tiatira, ok, a kue te na aña 538 pa 15 17. Kana kana sufri persekushon ku tur e konai. Despues bo tin iglesia di Sardis, ok, el a kana yega te na 1798, nos ta kòrda final di era di skuridat. Despues e ta sigui iglesia di Filadelfia, ok, si bo wak bon, ok, nos ta kue despues. Tur e nòmbernan tin un nifikashon nan. Filadelfia, Sardis, tur tin tin un nifikashon. Anto Filadelfia ke men amor fraternal. Dus 1798 pa 1844 bo ta tin iglesia di Filadelfia, djinan bin ariba te na final nos tin iglesia di Laodicea. Ok, dus si mi por bai bek awo, si mi bai bek awo, esakinan tabata existi den tempu di Juan, e iglesianan aki, manera mi menciona akinan, pero e tin su aplicacion tambe den e tempunan aki tambe riba kada un etapa di iglesia. Ok, e tin karakteristikanan. E iglesia di Efeso, voorbeeld, tabata ta un iglesia ku a lanta kon? Ku e amor, no ta bèrdat? Zelo, e amor. Ok, nan tabata parti kosnan ku otro, kiko, pero sinembargo ki nan a bin pèrdè? Nan promé amor. Hesus a reprendé e iglesia ei den Revelashon kapítulo dos. Ok? Awor, nos wak. Te asina leu e ta komprendí bo rumannan? Ta bayendo bon? Sí, mi ruman. Ok, so sketch e ta kla. Ok, dus bo tin iglesia di Laodisea, ok, ku ta di 1844 te na final, te ora ku Hesus terminá e obra. Ok, den dje bo tin e huisio investigador ku ta tuma lugá, pasobra Laodisea ta nifiká tambe un iglesia bou di huisio. Koe? Un iglesia bou di huisio. Ok, dus bo tin esaki ta keda te na e binida di Hesus. Ok, akinan bo tin, sí, nos djis pone un tabèl pa bo mira Laodisea ku e añanan, Efeso, Smirna, ok, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia, Laodisea. Entonces el a keda kana asina. Wak akinanan, esaki tambe nos ta bai wak despues, akinan bo ta mira tur e of varios religionnan di mes tambe ku a lanta tur esakinan. Pero nos ta bai studia nan, nos ta bai studia nan pa nos mira eigenlijk tur esakinan. So algun hende ta siña, ah, Iglesia Katoliko ta tei semper. Ruman ta kere ku ei? No. Iglesia Katoliko no ta tei semper. Israel tampoco no ta tei semper. Ku Israel mesmo ta tei semper, unda sali katoliko ku ta tei semper? Ahora djis pa mi ku un komparashon, no? Ok, dus den otro palabra, Iglesia Katoliko no ta tei semper. Ora nos bai studi'el, nos ta bai mira fo'i unda el a sali, unda el a nanse, kian el a nanse ku tur e konai. Nos nos ta bai studia. Ora mi ku un pida, ora nos oye nan ta papia yen por tin ora. Nos tin gana di sa ta unda e siñansa nei ta sali, pero ya, si nos studia kon aki, nos ta gewoon wak nan ku deseo di duna nan e palabra. So nos no sa unda enemigo a gaña nan ku Iglesia Katoliko ta tei semper. Ok, mi ta chep un tiki di les nuebe. Ok, pasobra ya nos tin net un tiki tempu. Les nuebe ta kontinuá e ora ei den esaki. E ta bisa, Miéntras ku nos ta aserká e fin di historia di e mundu aki, e profesianan ku ta relashoná ku e último dianan ta rekerí den un forma speshal un estudio profundo. Mira e wak, segun nos ta kana mi rumannan, nos fundeshi mester ta sólido. One hopi sólido nos fundeshi mester ta. Si no, nos ta wòrdu sagudí. Si no, nos kas ta wòrdu bashá afó. Lami, lami, lami djis res un pida. Lami skohe Revelashon diestres. Revelashon diestres, versíkulo Nos ke versíkulo diestres, dieskuater. Ken ke les'é? Anto kon nos a bai lesa aki ta mustra simpel, pero e ta bai ta simpel no. Comprende? Nos bai wòrdu pone na prueba di nos fe. Ken ke les'é? Revelashon diestres, diestres, dieskuater. Es fásil pa kue. Último buki. 13. Ah. Revelacion 3, versículo 3 y 4. Yes. Revelacion 3, versículo 3 y 4 ta bisa, y e ta hasi señalnan grandi, asina ku hasta e ta hasi kandela. Oh, Revelacion 3, no ruman? 3. Sorry? 3 mes. 13 mes. Oh, ok, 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 sorry. I e ta hasi señalnan grandi asina ku asta e ta hasi kandela baha for di shelu bin riba tera den bista di hende. I e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi den presesia di e bestia, bisando, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na onor di e bestia ku tabata tin e herida di spada i ku a bolbe biba. Juist. Así mire. Dus e ta gaña hende. E ta hasi kandela bafo di shelu. Milagernan ta sosodé. Ke men, wak, bo ta bai mira hende ku bo ta bisa no ta hende ku tabata, ya, laga nos bisa, laga nos bisa un hende ku por a papia, a te ta papia bèk. Un hende ku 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 ya no ta por a mira te ta mira bek. Dus bo ta bai mira kosnan ku ta bai pone bo fe na prueba. No mira ento, p'esei e estudionan aki ta importante pa nos fundeshi por ta sólido, ankrá den Kristu, pa maske ki nos mira, ki nos tende, nos keda kòrda riba e bèrdat, riba e evangelio eterno ku nos a risibí. Wak awor, e nòmber di e shete iglesianan ta símbolonan di Dios su iglesia den diferente periodonan di historia. E number shete ta nifiká plenitut, manera nos sa, òf algu kompleto, i asina nos por komprondé ku e mensahenan ta ekstendé te na tempu di fin, òf fin di tempu. Miéntras ku e símbolonan ku ta wòrdu usá ta revelá e kondishon di e iglesia den diferente periodonan. Mire? Dus e ta abarká no solamente iglesianan ku tabata den e tempu na Asia Minor, pero e ta sigui kue durante di historia bini te den nos tempu. Ok, e kondishon dje iglesianan. Ta bisa den e buki di Hechos de los Apóstoles, e ta bisa nos mester keda kòrda ku e revelashon a wòrdu duná pa guia, konsolá i fortalesé e iglesia, no solamente di e époka ei, bo a mir'é? sino atraves di e era kristian te na e fin di tempu. Bo a mir'é? Esei ta página kuater diesshete te ku página kuater diesocho den e buki di Hechos de los Apóstoles. Oké? Oké, dus e ta pa nos tempu tambe. Wak awor. Dus e shete iglesianan ku ta na Asia tin un aplikashon pa e iglesianan den nos tempu, òf durante di tempu kana bin den nos tempu. E ta bisa, mi wak mi ora, oké. Ki konseho Dios ta duna nos den e kuadro di profesianan? Si bo wak esaki, Djis wak. Sí. Dus ki konseho Dios ta duna nos den e kuadro di e profesia? Nos ta bai kue pa nos klausurá. Promé Tesalonicensenan 5:20. Ok. I si tin un ruman ku ke resa 2 Krónikanan 20:20. Ban wak e konseho ku Dios ta duna den e kuadro di e profesia. Ok, esun ku tin e por les'é. 2 Krónika, ya. Un Tesalonicensenan 5:20 ta bisa, No despresiá profesia. Ban mir'é, no despresiá profesia. Mir'é, no bisa ku ta kota ora Hesus bini te ora nos ta bai studi'é. Ai no, mi ta komprondé. Ta p'esei e lèsnan ta ei. Ta pa nos komprondé lokual ku a wòrdu revelá. Dos Korin, dos Krónikanan awor, 20 20. Ke ta bisa nos? Dos Krónikanan 20 20. Ok. E ta bisa, I nan a lanta meinta trempan i a sali bai na e desierto di Tekoa. I ora nan a sali bai, Josafat a para i a bisa, Skucha mi, o Huda i habitantenan di Jerusalèm, pone boso konfiansa den señor boso Dios, i boso lo ta stablesí. Bo a mir'é? Pone boso konfiansa den su profetanan i prosperá. E men di awenochi, bon teksto pa nos sera kuné. Ora nos konfia den e profeta òf den e profetanan ku a profetisá Tèstamènt Bieu, vários parti, nos tin nan i Tèstamènt Nobo i nos tin e profeta tambe awe su eskritonan. Dus konfia den dje i lo bo wòrdu stablesí. Sí, awe loke enemigu ta hasi ta kita e eskritonan afó, ok, hasi nos duda den e profeta, e ta bisa nos lesa Beibel so, ok, anto ora bo lesa e Beibel so despues ta pone bo duda den e Beibel tambe, despues ni e profeta ni e Beibel, bo ta bira inkredulo. So ta bisa bo prome ke e tempu yega, Pablo ta bisa den 2 Tesalonicensenan, ta bini e kaimentu for di fe. Dus awe Dios ta yama nos pa wak esakinan hopi bon, so e tempu lo bai yega, mi ruman. I nos mester ta duru stablesí den e fundeshi. Nos ta bai nos ta bai sera ku un orashon. Asina nos ta wak ku tin espasio chiki pa pregunta. Ok, awenochi nos ta bai resa pidi Dios pa nos por ta firme, stablesí awe eigenlijk den su kaminda, pa nos no ser moví i pa e profesianan aki sirbi di tal manera pa nos por keda klabá den Cristo Jesus no matter what. Laga nos resa. Tata di amor, awenochi Señor nos a studia. Nos a mira Señor kon tiki tiki nos ta kana den e studio, den e seri aki Tata, kanando yegando na e iglesia di Laodicea. Tiki tiki. Pero historia tin hopi di siña nos Tata. Nos a mira loke pasa kon bo a dirigí bo pueblo den pasado i kon bo ta sigui dirigí bo pueblo aktual. Pasobra semper bo a primití di ta i bo a bisa, Portanan di fièrnu lo no triunfa riba bo iglesia. Bo a mustra, Señor, ku pase loke pase bo tin hende aki aya i asmas, bo a bisa asta den Babilonia bo tin un pueblo. Asta den iglesianan ku ta konsistí Babilonia i den tambe bo tin hende, Señor. Dus den otro palabra, Señor, bo wowo ta mira loke nos no ta mira. I p'esei bo a bisa den Hebreonan ku e palabra ta manera un spada di dos fila, e ta kòrta i ta drenta, e ta skrudriñá kurason i e ta haña sa intenshon di kurason di hende, Tata. Pero p'esei awenochi, Señor, kaminda nos por a faya ku Bo, pordoná nos. Yuda nos, Señor, pa nos bida por ta kuadra ku e bida ku Abo ke pa nos biba, un bida santu, un bida deboto, Un bida entregá na bo, Tata, i stablesí den bo bèrdat. Danki, Señor, benshoná kada ruman, kada persona ku a subi i permití e video aki yega tur kaminda. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Bueno, pregunta. Tin pregunta, mi rumannan? Promé ku nos klausurá. Duidelijk. Mira, un pregunta bin, dus mi ta suponé ku Bonochi, mi por a puntra algo over di e profeta Daniel? Ku e tabata, sí, Daniel, ku e tabata vegetario henter su bida, òf ta n'e momento ei ora e, òf, so mi a komprendé ku el a kome kar, el a kome, el a ninga di kome karni, seka e un rei. Sí, juist. Anto, ku ta semper e tabata vegetarisch òf ta n'e momento el a, ta komo n'e pregunta tòg? Sí, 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 klaro, klaro. Eigenlijk, ora ku Daniel a wòrdu ku ku e otro tres hebreonan a wòrdu hibai nan, no solamente nan, ta tin mas, pero nan a wòrdu, nan a selektá un par ku nan a mira ku tabata mas bright, tabata mas den un kondishon ku por a sirbi, anto nan a kue nan. Eseinan pa sirbi den e korte di rei. Pero anto den Daniel kapítulo uno bo ta haña e prueba ku ta bin. Dikon e prueba bin? Pasobra nan tabata para kaba pa un pa un pa un sistema di di kome. Ok, p'esei e prueba ta bin. Mesun kos bo resa Daniel seis, e prueba bin riba e parti orashon. Kon e prueba ta bin riba e orashon? Pasobra Daniel tabata un hòmber di orashon. Dus e kos ta bin nèt wak. Mi ta kohe un ehèmpel. Si bo ta un hende ku ta bisa òf si bo ta bisa, ok, mi no ta huma sigaria mas. Ora ku enemigu ke bin ku un prueba, ta ke ta bin kuné riba dje? E ke tèst no. I Dios ta permití ku e enemigu ta bin ku e tentashon, e ta bin ku un paki sigaria pa bo. Si ántes bo ta kumpr'é, awor bo ta haña grátis. So bo tin ku para pa e prueba. Anto e ke wak si bo ta fuerte si òf nò. Mesun ku bayendo bèk Daniel kapítulo uno, Daniel tabata praktiká kaba i e tres otro hebreonan tabata praktiká kaba e sistema di salú einan. Fe den nan, fe den nan kaminda nan a bini, fe den Huda. Anto ora nan wòrdu tresé nan kaba ku nan estilo di kome, anto e ora e enemigu ke men awor mi tin bosnan den Babilonia, dus awor mi ta bai tèst wak si bosan ta para duru si òf nò. Bo wak e? Pero dor di nan fe, nan balentia, nan konfiansa den Dios i tambe e echo ku nan a para pa e reforma pro salú, Asta den Babilonia, Dios a rekompensá nan. Ke men? Kontesta, Sí, nan tabata praktik'é promé ku nan a yega Babilonia. Bo komprendé? Pasobra wak, mi ta kohe un ehèmpel. Tin bes bo ta bisa, wèl, mi ta bai stòp di, nan nos bisa, stòp di bebe limonada. Limonada tin hopi suku, e ta malu pa mi salú, mi ta bai stòp. Sí, pero bo ta bebiende, pero bo ta premirá ku ei, mayan mi ta bai stòp. Òf no? Ora mayan yega bo dici, e, e net un fiesta dal aden a partié. Bo ta bisa, eh, esaki ta last don, esaki ta last, esaki ta last. Mayan mi ta bai stòp. Awor, si Daniel tabata asina ei, i e tres hoben hebreo, ora nan mira e prueba bin ku morto, menasa di morto, bo ta kere nan lo a bisa e e e Ariok of e e hòmber, lo a bisa nan, nos ta para pa e kuminda saludabel? No. Sí, juist. No. Lo a bisa nan kon, oke, laga Dios, Señor, bo mes sa e prueba ta duru, nan menasá nos ku morto akinan, dus mi ta bai kuminsá kome saludabel Mañan. Sea, na ki prueba pasa, anto yora nos ta bai kuminsá. No, nan a para peso, dikon? Tabata nan kustumber. A bira? Dus e nan nos por mira ku no ta e ora ei Daniel i su amigunan a kuminsá praktiká esei, sino e tabata nan hábito kaba, nan estilo di bida kaba. Dus bo por lesa tambe den toevallig den e buki di My Sanctified Life, e ta spliká bo tambe den e buki ei. Ok. Tin mas pregunta? E ta duidelijk, hermana Linchi? Sí, sí, ta duidelijk. Juist, juist. Bo por busk'é tambe ora hermana Linchi, si bo por Google e buki My Sanctified Life. Anto e ora ei den e parti ei tambe bo por lesa segun mi capítulo 1, capítulo 2 sigur, bo ta haña pidi bon spliká den dje tambe. E ta bisa Daniel ta tin e práktika ei promé ku nan a yega Babilonia. E loke Linchi a puntra ta hopi bon pregunta. Por tanto tin ruman ta sinta ku esaki awe nochi, pero ta hopi bon pregunta. Nan a hasi esaki un hábito ku nan por a para den momento ku Satanas a pone prueba den asta den Babilonia. Meskos ku awe nos ta den e mundu ku ta bin ku yen praktikanan, pero nos por pidi Dios pa nos por tin e hábitonan korekto ku ora ku e pruebanan bin nos por vense esaki. Outomátikamente bo por para pasobra bo a hasié un hábito di bo, un parti di bo kaba. Treinta. Bon pregunta Lincha puntra mi anochi ku Steven a to toka e parti aki. Juist, juist, juist. Esei bo por para do, bo ta bo kustumber no. Sí, e ta bèrdat. Danki p'e parti ei. Sí, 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 juist. Oké, ta tin mas? Mas pregunta? Un pregunta, Brother Steven, ku mi tin, ta sintá kuné ora aki. Mi no ta kòrda den Amos ta kua teksto, den kua kapítulo teksto e parti ta ku ta bisa ku Señor no ta hasi nada sin duna su profetanan konosé. Ta den e Amos 3:7. Den Amos, toch? Sí, Amos 3, 7. Sí, asina mes. Danki, mi ruman, danki. Mi ta tin djes tres shete den mi kabes, pero e ta bon, tres shete. Danki, mi ruman, Dios benshoná. Blessings. Ok, mi rumannan, mi tene un stem ei. Of no? Ok. Bueno, un bendicion pa cada un di boso, mi rumannan. Di mes sowieso nos ta, ora e caba mi ta subi ariba YouTube, nos por scucha un bia mas, nos por share. Anto otro siman cu Dios su poder, nos ta sigui elabora ariba dje. Bueno? Ok. Blessings. Doei doei. Bon nochi. Doei.